Na gotigana na jubono NKM kurwa se Kenyoro kimenyekanete buna nyamioboke kutoka se ward ya Kiogoro imenye county ya Kisii. Ono bali no muichano mone kubwatekana bonono ya mobwe nkejo musubate Beatrice Mora ujubono bwate myaka 40 aberga kubura se keyecho ikibirwe kaboni gataramanyekana sari nkeji ni gandrete kumurigia na ndetera manyekana bwekero maga yokorokana aicho ikibire chi aitire ochi asensemo ya daraja 2 aseboni gatamanyiria sari ni gatubakana buna omusubati yo Beatrice Mora bwe myaka 40 na bwato muchando bwongo na bwo kuburi kwa rubuna onde bwensi ora morora hane kinangwa korobo tugo chase sendikenya nyimbo kera angena sare eri Kenya re konyoro yo mobo oyibono taratoka we kabono kuna tokumanyigwa no mulikizo Josephat Amisi ngai omusibati Beatrice Mora bosire are neli bolyo litaranyara ko bali konyora lichibu mbagegeta seni Kiandize TV utarira enga yabiye gutuka se Kenyoro Kenya miobo mwabote division ya Kiogoro na konyora musibati omwabo Beatrice Sara Nyangarisa nabo igoma mwabo Agnes Bosire baumatete asikiri bagoteba niganyara tokoba kurwa enka ya boli tukulia Jumatate weekend tokoba igoita wikera bono igataranyara koba gakorokana na inde enyaruka ya mwana oyo no sirete agaruko Beatrice Mora oyo Bosire nyaruka ya ne yeso gatali tukulia Jumatate ekagenda guchenjera ya taracha narore kane tororo abantu bamumanyete mbamoroje lakini omweri tacheti koirana kulengana ne amate ya Beatrice Mora nigo banyalete ko bagwaka oroboti asegeta seni kebanyimbo ya Kiogoro asego ikerabo nigo ndetayo nyare ko bagwesokia ngonyare ko bagakomorora ingana yenyare ko bage koba oboba ne chitangutangu asebo igobana kirie nigo obongo bwaye Beatrice botaikirane tibuya kurende nigo arenge kagosoka unyara ko bagakwirana chingaki cha mugoroba igo twagendete Kiogoro tukabeke omwana yo na ntoira opi kor police emyaka bwate 40 cyanga abegete sikati emwamu nege subaye eke mwamu lakini nkebekire litonta bosiga bongo bwae mbori buya igo abakoimoko endo utara ogenda lakini utara na anduire na maragoba bono mutu aitori buya igo na bainge buna musio bali muiga na gogeta maina abirai amutu ando konyora agingire to mutu Jordan insepi engana na Agnes Bosire oyore ngina Beatrice Mora nigo boiganyare ko bagakoherera talintunda ntanga ne Beatrice Mora korwa asenga yabo kurende entunda yo mwelio niganyalete ko bagakwiranirwa amona bairi baye chinga kianyalete ko bagakorokana ase omochie okeroka na soga tali makaoroka guchie akaganda guchenjera ya keumbo lakini asakorukwa keroka lakini asengenja abana baiseke baitogamba mumanyete abaiseka bakagera bakatotebia akaoroka asakorukwa etangi muiseke nararo yo itoga akamorora akamwebereria akamutanga akagenda akarusi gwororo bono kurwelio tanya gosoka nande ngenje yasogete yamate yo ya Beatrice Mora nigo babwatoko semeria bunande onsi aso mwanchuo bare nigware ase amagokamaya ase babuli boiga basamaria abaranyara ko bakomomera bake orboti go chiasegeta seni kende kebanyimbo kere ange nabarabo ono intwe tugusaba onde bwensi omurocha asale kogani goite tutaitenganya samo konye oyo murocha ndasale abago agwake report ya ndonsi none na polisi irange na asale egere tonyore report yi tomuoi kuna kogani goito mabira naro yarokuru omwana yaru asenge bwensi etosinyire lakini gotogosaba onde bwensi oyo ramorora asale aira negocha abato koira nelingambia mono yamate ya Beatrice Mora nigo bagenete ko bakobekomokia oitana na ase chinga cha bairi nabogo chinyagitari ase bale nogo semeria ngachinga ki echimo banyara ko bakomerana amono mwanchuobo kuripotiri gataseni Kiandize TV kurwa se Kenyoro Kenya miobo igigotoka ward ya Kiogoro constituency nyali bali chache county ya Kisii eliterane Josephat Amese